Ducj i fîs di Israel a forin segnâts daûr des listis dai lôr vons e marcâts tal libri dai re di Israel e di Giude. Par vie des lôr colpis a forin depuartâts in Babilonie. I prins che si jerin sistemâts tal lôr toc tes lôr citâts a jerin fîs di Israel, predis, levits e oblâts. In Gjerusalem a jerin a stâ i fîs di Giude, di Beniamin, di Efraim e di Manasse. Fîs di Giude Utai, fi di Amiut, fi di Omri, fi di Imri, fi di Bani, dai fîs di Peres, fi di Giude. Dai Silonits Asaie il prin e i siei fîs, dai fîs di Zerac Geuel e 690 i siei fradis. Dai fîs di Beniamin Salu, fi di Mesulam, fi di Odavie, fi di Assenue, Ibnie, fi di Jerocam, Ele, fi di Uzi, fi di Micri, e Mesulam, fi di Sefatie, fi di Reuel, fi di Ibnie. I lôr fradis, seont lis listis dai vons, a jerin 956, ducj chescj a jerin sorestants des lôr gernassis. Dai predis Giadaie, Giorabi, Giachin e Azarie, fi di Chelchie, fi di Mesulam, fi di Zadok, fi di Meraiot, fi di Achitub, sorestant dal templi, Adaie, fi di Jerocam, fi di Pascur, fi di Malchie, e Maasai, fi di Adiel, fi di Iaczare, fi di Mesulam, fi di Mesilemit, fi di Imer. I lôr fradis, sorestants dai lôr fameis, a jerin 1770, oms ingegnôs in ogni sorte di vori pal servizi dal templi. Dai levits Semaie, fi di Cassub, fi di Azricam, fi di Cassabia, dai fîs di Merari, Bacbacar, Cheres, Galal, Matanie, fi di Miche, fi di Zicri, fi di Assaz, Abdie, fi di Semaie, fi di Galal, fi di Idutum, e Berechie, fi di Ase, fi di Elcane, che al jere a stâ tai borcs dai Netofetits. Dai puartonîrs Salum, Acub, Talmon, Achiman e i lôr fradis. Salum al jere il sorestant e al sta in dì di vuê a la puarte dal re, a soreli jevât. Chescj a jerin i puartonîrs dai campaments dai fîs di Levi: Salum, fi di Core, fi di Ebiasaf, fi di Cora, e i siei fradis, i Corachits, de famee di so pari, a stavin daûr a lis funzions. A jerin i vuardeans de jentrade de tende. I lôr paris a tignivin di voli la jentrade dal campament dal Signôr. Finees, fi di Eleazar, al jere stât par vieri il lôr sorestant, il Signôr che al sedi cun lui. Zacarie, fi di Meselemie, al vuardeave la puarte de tende de cunvigne. Ducj chescj, sielzûts come puartonîrs de jentrade, a jerin in 212. A jerin segnâts tes listis dai vons dai lôr borcs. Ju veve metûts ta chel puest li, par vie de lôr fedeltât, David e il profete Samuel. Lôr e i lôr fîs a vevin di rispuindi des puartis dal templi, va dî te cjase de tende. I puartonîrs a jerin in dutis lis cuatri bandis, a jevade, a soreli a mont, a miezegnot e a misdì. I lôr fradis, che a jerin a stâ tai lôr borcs, ogni tant a vevin di vignî daprûf di lôr par 7 dîs. Stant che a jerin simpri di servizi, chei cuatri sorestants dai puartonîrs, a jerin levits, a tignivin di voli lis cjamaris e i tesaurs dal templi. A jerin lozâts ator dal templi, parcè che ur tocjave a lôr di tignîlu di voli e di vierzilu ogni dì a buinore. Cualchidun di lôr al tignive di voli i furniments pes funzions, che ju contavin cuant che ju puartavin drenti e cuant che ju tornavin a puartâ fûr. Altris a controlavin dut il furniment, dute la robe dal santuari, la farine, il vin, il vuelin e i bonodôrs. Altris, fîs dai predis, e prontavin lis misturis pai bonodôrs. Il levit Matatie, prin fi di Salum il Corachit, in premi de sô fedeltât, al veve l'incariche di prontâ ce che si cueieve tes pignatis. Cualchidun dai fîs di Cheat, lôr fradis, a vevin di proviodi ogni sabide ai pans de ufierte. Chescj a jerin i cantôrs, sorestants des fameis dai levits, dispegnâts di altris compits, a jerin a stâ tes cjamaris dal templi, parcè che a jerin di servizi dì e gnot. Chescj a jerin i sorestants des gernassis dai fîs di Levi, seont lis listis dai lôr vons, a jerin a stâ in Gjerusalem. In Gabaon a jerin a stâ il pari di Gabaon, Jeiel, e la sô femine, che e veve non Maache. Il so prin fi al jere Abdon, po dopo Zur, Chis, Baal, Ner, Nadab, Ghedor, Achio, Zacarie e Miclot. Miclot al à vût Simeam. Ancje lôr a jerin a stâ in Gjerusalem cui fradis, ripet di lôr. Ner al à vût Chis, Chis al à vût Saul, Saul al à vût Gjonate, Malchisue, Abinadab e Isbaal. Fîs di Gjonate, Meribbaal. Meribbaal al à vût Miche. Fîs di Miche, Piton, Melec e Tacree. Acaz al à vût Giare. Giare al à vût Alemet, Azmavet e Zimri. Zimri al à vût Moze. Moze al à vût Binee, so fi Refasie, so fi Elease, so fi Azel. Azel al à vût sîs fîs, che a vevin non Azricam, Bocru, Ismael, Searie, Adie e Canon. Chescj a jerin ducj fîs di Azel.